gyddfau. Mae gwneithurwyr yn mynd yn debyg iddynt, ac felly hefyd bob un sy'n ymddiried ynddynt. O Israel, ymddirieda yn yr arglwydd, ef yw eu cymorth a'i tarian. O Diaron, ymddiriedwch yn yr arglwydd, ef yw eu cymorth a'i tarian. Chwi sy'n ofni'r arglwydd, ymddiriedwch yn yr arglwydd, ef yw eu cymorth a'i tarian. Y mae'r arglwydd yn ein cofio ac yn ein bendithio, fe fendithiad i Israel, fe fendithiad i Aron, fe fendithia'r rhai sy'n ofni'r arglwydd, y bychan a'r mawr fel ei gilydd. Bydded yr arglwydd yn eich ymwelhau chwi ac meibion hefyd. Bydded chwi cael bendith gan yr arglwydd, a wnaeth nefoedd a deiar. Y nefoedd, eiddo'r arglwydd yw, ond fe roes y ddeiar i blant dynion, nid yw'r meirw yn molianu'r arglwydd na'r holl rai sy'n mynd i lawr i dawelwch, ond yr ydym ni'n bendithio'r arglwydd, y nawr a hyd beth, molwch yr arglwydd. Cydweddiwn. O Dduw ein tad nefol, diolchwn am gyfle fel hyn wrth ddechrau ein gymanfa, i droi ato ti, i gofio am rhai sydd wedi bod mor ffyddlon, ac i gofio am aberth dy fab annwyl Iesu Grist. Bendithiau'n hoedfa, bendithiau'n hamser gyda'n gilydd o'r wythnos hon, yr trafod, a'r cymdeithas, yr addoli. A boed i ni gyd o arglwydd yn gallu fod yn llys genhadon i dy fab annwyl Iesu Grist. Yn enw Iesu, yr atgofodiad a'r bywyd. Amen. A fe ganwn yr emyn cyntaf, sef sicrwydd bendigaidd y diolchwn. Ar wythnos hon i Helen sy'n mynd i gyfeilio, ni ydy'n gwerthfawrogi yn fawr iawn, Helen, a bod chi yn barod iawn i gyfeilio i ni yn ystod y gymanfa. Sicrwydd bendigaid, Iesu yn rhan, hyn ydyw ernest, nef yn y man, a'r iachwdwriaeth, pryniau'n tawnaid, ganed o'r ysbryd, golchwyd y waed, ac ar ôl y darlleniad, fe ddaw Mr Cliff Williams, llywydd sasiwn y de, ymlaen i ddarllen o'r ysgrythyr. Diolch, Helen.
Mae'r darlleniad gyntaf yn dod o llyfr Eseia, pennod 55 ar adnodau 10-13. Fel y mae'r glaw a'r eira yn disgyn o'r nefoedd, a heb ddychwel yno nes dyfrhau'r ddeiar, a gwneud iddi darddu a ffrwythloni, a rhoi had i'w hau, a bara i'w fwyta. Felly y mae fy ngair sy'n dod o'm genau, ni ddychwel ataf yn ofer. Ond fewn ar hyn a ddymunaf, a llwyddo am neges, mewn llawenydd yr ewch allan, ac mewn heddwch y charweinir. Bydd yn y mynyddoedd a'r bryniau, bloedio canu o'ch blaen, a holl goed y maes yn curo dwylo. Bydd ffynidrwydd yn tyfu yn lle draen, a myrtwydd yn lle mieiri. Bydd hyn yn glod i'r arglwydd, yn arwyd tragwyddol, na ddeleir mohono. A mae'r ail darlleniad yn dod o Efengyl Matthew, pennod 13. Y diwrnod hwnnw, aeth Iesu allan o'r tŷ ac eisteddodd ar lan y môr. Daeth tyrfaodd mawr ynghyd ato, nes iddo fynd ac eistedd mewn cwch, ac yr oedd yr holl dyrfa yn sefyll ar y lan. Fe lefarodd lawer wrthynt ar ddymhegion gan ddweud, aeth heiwr allan i hau, ac wrth iddo hau, syrthiodd peth had ar hyd y llwybr, a daeth yr adar a'i bwyta. Syrthiodd peth arall ar leoedd creigiog, lle na chafodd fawr o bridd, a thyfodd yn gyflym am noed wedi iddo dyfnder deiar. Ond wedi'r haul godi, fe llosgwyd, ac am nad oedd iddo greiddyn, fe wywodd. Syrthiodd hadau eraill ymhlith y draen, a thyfodd y draen a'i tagu, a syrthiodd eraill yn dir a ffrwytho, eich cymaint y peth drigain a peth 10 ar hugain, y sawl sydd â clustau ganddo, grandawed. Gai ofyn bendith ar y ddoi ddarlleniad na. Jyst i'r o'r mwyaf i wahodd y marchedu gan y Jane Evans yn harwain i bellach. Diolch yn fawr. Mi ofynnodd Eleri fi rhyw 2 wythnos yn ôl am gopi o'r breges ac am ddarlleniadau. Di hi'n dal ddim wedi cael copi o'r breges. A nes i fynd i edrych ar ddarlleniadau ac am ddarllen y llithiadur. Felly darlleniadau Sul nesa di heina, ac nid darlleniadau ddoe. Hynny ddim ots. Mae hanes dameg y rheiwr yn stori da ni'n ei chlywed hi droion. Mae'n stori mor gyfarwydd. Mae Mathew, Marc a Luc yn ei hadrodd hi. Mae Mathew a Marc yn nodi mae ar lan y môr oedd Iesu, a bod wedi mynd i mewn i gwch. Di Luc ddim yn deud lle oedd o. Maen nhw i gyd yn sôn am y tyrfaoedd, ac wrth i mi ddarllen o diwrnod o blaen yn Luc, nes i sylwi bod Luc yn nodi i Iesu weiddi y sawl sydd â chlustiau ganddo gwrandawed. Siŵr bod nhw wedi cael chydig bach o sioc yndo. Sefyll yn fanna yn gwrando ar stori bach neis am heuwr yn mynd allan i hau. Sydyn bwt y sawl sydd â chlustiau gael gwrandwch os da chi eisiau dysgu rhywbeth. Medda Beibl.net. Mae'n siŵr bod nhw'n fel, be? Am be mae'n siarad?
Mae rhaid i fi gyfadda, mae dameg yr heiwr yn un o'n ffeifryts i. Dwi'n ffeindio fo'n gysur mawr. Achos yn y bôn, i fi ar un lefel neges dameg yr heiwr ydy, mae'n job ni ydy hau. Hau hada. A gwneud hynny fel mae'r heiwr yn gwneud. Dwi'n yn abod yr un ffarmwr fysa cweit mor afradlon efo'r hada a'r boi yma neu'r ddynas yma. Sa ffarmwyr Dyffryn Conwy ddim wedi dechrau hau hada wrth fi ddreifio lawr y ffordd fawr. Sa nhw ddim di lluchio hada i ganol drain a'r gwrchoedd a'r mieri. Sa nhw di marcio unrhyw garreg a thir creigiog yn ei cae fel bod nhw'n wastio. Sa nhw di cyfri a phwyso bob hedyn ar gyfer bob modfad o'r cae. Mae'r ffarmwr yma yn mynd allan efo digonedd o hada. Digon i fwydo'r adar. Digon i fwydo beth bynnag sy'n byw yn y cloddia. Digon i'r tir creigiog. Yn ogystal ag i'r cae. A mor aml da ni'n cyfri'n hadan dyda ni. Yn gosod amoda ar yn rhoi ac ar yn gwaith. A da ni hefyd yn gallu mynd i feddwl mai nid yr unig rei sy'n hau. A da ni'n gallu mynd yn eitha obsessed ar ffaith bod ni'n gweld twf. O'n i'n neud casgliad i'r banc bwyd yn Tesco yn Gaernarfon i'w bythefnos yn ôl. Mae'n job reit diddorol, da chi'n ffeindio allan bod chi'n gallu bod yn hollol invisible pan da chi'n neud y job yna. Mae fel dwi'n teimlo tro nesaf na i fynd i neud o'n ei wisgo siaced fluorescent amlwg. Achos bod bobl, mae blaenoriaid ac aelodau'n gallu cerdded heibio chi fod, sa chi'n mynd na? Anhygoel. Ac o'n i'n sefyll yn cyntaf Tesco, jyst yn deud wrth bobl wrth nhw ddod i mewn, bod ni'n casglu'r banc bwyd a mae yna list o bethau maen nhw'n fyr ohonyn nhw, a roed i'w slip bach o bapur i'r eiddo fodlon cymryd un. Chi'n cael pobl ar ei gwylio, I'm on holiday, nothing to do with me, fel hyn yn dod i mewn. Chmod, fair enough. Ond tra o'n i'n sefyll yna, mi ddoth na 3 hogyn ifanc allan o Tesco. Hogi a tua 10-12 oed. Ethon nhw allan o'r siop a sefyll yn y capac ac o'n i'n gwylio nhw yn y capac oedd nhw'n siarad efo'i gilydd ac o'n i'n meddwl beth mae hynna'n mynd i ddeud rwan. A mi ddethon nhw nôl i mewn i'r siop, if you please. A ddethon nhw fyny at y fi a dweud, be da chi'n neud? Fel la, yn union fel la, be da chi'n neud? So mae da ni'n hel i'r banc bwyd, medda fi, mae'n siŵr iawn be i ddeud. Iawn, be da chi'n neud? Wel, medda fi, dwi'n gofyn i bobl brynu rhyw bin extra o rhywbeth a gadael o ar y bwrdd pan da nhw'n dod allan o'r siop. Fel be? Wel, rhywbeth mae bobl yn licio, rili, meddwl ni. Chmod, da ni'n gofyn i chi brynu'n byd da chi'n licio fita'ch hun. Ond mae yna list o bethau maen nhw'n fyr ohonyn nhw. Meddwl ni os ti eisiau gweld y list. Ia, so mi gymodd o list. Ac ath y 3 ohonyn nhw mewn i'r siop. A mae hyn yw 5 munud ethon nhw allan a gadael tinia ar y bwrdd a mynd. Pam bo fi'n synnu sy'n ymhoeni fi? Pam bod ni'n disgwyl hynna? Pam bod ni'n gallu bod mewn cymdeithas a byd yn gweld criw o bobl ifanc ac yn disgwyl y gweitha? A da ni'n gweld criw o bensiynwyr a disgwyl y gora. Mae hynna yn ddirgelwch llwyr i fi, a dweud y gwir. Mae yna rhyw dristwch yn hynny, does na? Mae rhywun wedi hau hada gofal a charedigrwydd yn yr hogia ifanc yna. Do'n i'm yn ei nabod nhw, dwi'n gymryd dim clod o fath yn y byd. Ond o'n i'n gallu diolch iddyn nhw wrth iddyn nhw adael y siop.
ac annog hynny ar gyfer y dyfodol a diolch amdanyn nhw. A diolch am yr arwydd yna o obaith oedd yn Tesco pnawn nhw. O'n i yn cynhadledd eglwysi Ewrop yn Tallinn yn Estonia rhyw bythefnos yn ôl. Ac ethon ni siaradwr arbennig cymdeithasegwr o'r enw Hartmund Rosa. Dwi'n gwybod os mae dyna sut mae o'n deud i enw, ond dyna sut dwi'n deud i enw fo wrth i allan o. Hartmund Rosa o'r Almaen. A gair mawr Hartmund Rosa oedd resonance. Dwi'n yn gwybod yn iawn sut i gyfieithu resonance i Gymraeg. Ond oedd Hartmund Rosa yn galw ar eglwysi Ewrop i ail afal yn y syniad yna o resonance. Yn sôn am ddiwylliant Ewrop a'r gorllewin yn arbennig ac yn sgil hynny diwylliant y byd bron. Y diwylliant yma sydd yn gorfodi ni i redag i ddal fyny. Y diwylliant yma sy'n deitha ni drwy'r amser bod rhaid i ni dyfu a chynyddu a dangos twf. Y diwylliant yma sy'n mesur bob peth yn ôl arian a gwerth materol. Y diwylliant yma sydd yn peri iselder ysbryd a salwch meddwl a phwysau gwaith. Y diwylliant yma da ni yn y bôn yn sylweddoli sydd yn completely ridiculous. Yn gwbl anghynaliadwy. A da ni'n gwybod mae ni di'r genhedlaeth sydd wedi cael pob peth a bod ni'n gadael llanast i'n bobl ifanc. A nath o alw ar yr eglwysi i ail greu diwylliant lle mae bobl yn cysylltu â'i gilydd ar lefel wahanol. Lle da ni'n cysylltu ar greadigaeth a'r byd o'n cwmpas ni, efo dyfnder ac ystyr dyfnach, lle mae'n gwreiddia ni. Problem yr hada ma'n dydyn oedd gen nhw'n gwywo achos doedd gen nhw ddim gwreiddyn. A da ni angen mesur yn twf yn ôl yn dyfnder gwraidd, a'n cymdeithas a'n gilydd, a'n gofal, a'n cariad o fewn y gymdeithas ehangach. Ac oedd o'n resonatio efo fi. O'n i'n meddwl mae hwnna'n wir. Natgoffa ni am y cyfnod clo pan orfodwyd y byd i stopio. Ac oedden ni'n clywed yr adar yn canu, yn doedden ni? Chi'n cofio? Chi'n cofio clywed yr adar yn canu? Ni'n gallu croesi'r ffordd i Tesco hyn, dwi'n gofod edrych i weld os yna gair. Oedd ddim gair. Oedd o'n deithio ni am ddal gafal yn yr hyn a gafwyd bryd hynny. A sicrhau bod ni'n dal yn gafal yn hynny. A mae'r ail ddarlleniad eto'n sôn am y gair. Da ni'n gwybod o'r eglur had o ddameg yr heiwr, mae'r gair sydd yna dyda ni. A mae'r ail ddarlleniad mae'n sôn am y sicrwydd a'r addewid bod gair Duw yn rym. Yn rym sydd fel y glaw a'r eira'n syrthio ac yn dyfrio ac yn llwyddo. Yn sicr, mae'n ddarlun mor brydferth yn dydi o. Y darlun yna o addewid. Y bywyd sydd yn y gair. Cofio'n Genesis, mae'r cread yn dod i fod drwy air Duw, bydded goleuni a bu goleuni.
Y gair yn y fo'i hun yn rym ac yn fywyd ac yn nerth ac yn botensial sydd yn sicr o lwyddo. Ac a ddewid Eseia i'r bobl mewn llawenydd yr ewch allan, a mynd allan, cofiwch, nid dod i mewn. Mewn addewid yr ewch allan ac mewn heddwch eich arweinir, bydd y mynyddoedd a'r bryniau'n bloeddio canu o'ch blaen, a holl goed y maes yn curo dwylo. Yr addewid sicr yma mae gair Duw yn ei greu. A'r benod yna'n dechrau efo'r gwahoddiad, dewch i'r dyfroedd. Bob un y mae syched arno. Dewch eich bod heb arian. Prynwch a bwytewch. Dewch prynwch win a llaeth heb arian a heb dal. Pam y gwariwch arian ar yr hyn nad yw'n fara, a llafurio am yr hyn nad yw'n digoni. A dyna ni nôl efo'r resonance, a'r diwylliant, a'r rhoi yn bryd, ar y pethau na welir, yn hytrach na'r pethau a welir, a chael yn bwydo yn y dirgelwch a'r rhyfeddod a'r cariad. Y mae Duw yn ei addo ac yn ei gynnig i ni. Gadewch i hynny fod yn fendith i ni yn y gymanfa yma eleni. Wrth ddiolch i Cliff ac i Anna Jane, a mae'n harwain ni. Be ganwn ni nawr yr emyn? Yr ail emyn, arnat Iesu boed fy meddwl, am dy gariad boed fy nghân. Ac ar ôl yr emyn yma, os newch chi dal i aros, os ydych chi'n gallu, i aros ar eich traed, pan fydd Nan yn galw'r enwau i gofio am weinidogion sydd wedi ymadael â ni yn ystod y flwyddyn. Yr ail emyn, diolch Helen.
chi sefyll, os gwelwch chi fod yn dda, wrth i ni gofio yr anwyliaid hyn sydd wedi huno yn ystod y flwyddyn. Ac felly dewch i ni gofio amdanyn nhw a cyflwyno i'w teuluoedd a rhai annwyl i ofal yr arglwydd hefyd. Y parchedig O.J. Roberts. Y parchedig S.O. Hughes. Y parchedig Barry Redmo. Y parchedig Gronwy Prys Owen. Y parchedig Rhys a Bogwen Jones. Y parchedig W. Raymond Jones. Y parchedig Lodwen Jones. Y parchedig Philip a Neirin Thomas. Y parchedig Brian Riordan. Y parchedig Hugh Griffiths Jones. Anewch chi eistedd. If you please be seated, and the Reverend Dr. Mike Ward will come forward to lead us in prayer. Let us pray. Eternal and ever-loving God, whose we are and whom we seek to serve, be in the midst of us, as we give thanks for those who have gone from the sight of earthly eyes. They, in your nearer presence, worship with us today, in the mystery of the one family in heaven and on earth. We remember those who you called for high office in the connection. They bore the agony of great decisions and labored to fashion the ark of the covenant nearer to your design. But we also remember those who, little recognized in the sight of their fellows, bore the heat and burden of the unrecorded day. They served serene and faithful, because they knew you had made them priests and kings, and now they shine as the stars forever. For each of those named, whose memories are more precious than words, they now see and understand those things which are yet beyond our understanding. Remnants of the saintly body surrounded by such a cloud of witnesses, we do not understand the mystery of our coming or going hence. If it be your holy will, tell them how we love them, and how we miss them, and how we long for the day when we shall meet with them again. God of all comfort, our only home, whose everlasting arms cradle us today, we commend to your care all those in our chapels and churches recently bereaved, who in the night cry, would God it were morning, and in the morning cry, would God it were night. Bereft of their dear ones, the chair at the fireside now empty, how they miss the familiar scenes and sounds where happiness once reigned. Lift from their eyes the too distant vision of the resurrection at the last day. Alert them to hear the voice of Jesus say, I am the resurrection and the life, that they may believe this. Bring us with them at the last,
through the merits of Christ to the Father's house, that we too may hear the words, "Well done, good and faithful servant, enter thou into the joy of thy Lord." So when the shades of eve lengthen, the busy world is hushed, the fever of life is over, and our work here is done, grant us a safe passing, that in the company again of those whom we love and for the briefest time have lost in death, may understand the mystery and may behold the vision glorious, through Jesus Christ our Lord. Amen. Thank you, Mike, for the prayer. Fe ganwn ni nawr yr emyn o flaen y cymyn, wrth edrych Iesu ar dy groes, a meddwl y dyfnder dangau loes, pryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sydd ynddo i gyd. Diolch, Helen. Cawn ni troi at yr arglwydd mewn gweddi, cydweddiwn. Arglwydd, diolchwn fod y gariad yn gorlifo ein calonau ni. Yn agor ein llygaid i weld y heilioni, ac ein galluogi i werthfawrogi ac i fwynhau dy holl roddion.
Diolchwn am bopeth sy'n hardd i'r llygad, yn swynol i'r glist ac yn llesol ein bywyd. Yn fwy na dim o arglwydd, diolchwn am y mynegiant perffaith o thgariad yn Iesu Grist dy fab. Cadw ni'n agos at o ef, fel y byddwn fyw yn wastad yn hedd a hyfrydwch i gariad ef. Arglwydd, offrymwn yr hyn ydym ni i'r hyn wyt ti. Estynwn tuag atat mewn deheuad a chanolwn ein holl sylw arnat. Ni fedrwn dy gyffred, ni fedrwn dy ddisgrifio, ni fedrwn ond ymmollwng i ddyfnder a diorgelwch dy gariad. Dduw cariad, y prynhawn yma, trigyrha wrthym. Amen. Dwi'n deud bron ym mhob cymyn, acw yn Salem ac yn Bethel yng Nghaerdydd. Mae'r sacrament yma yn rhywbeth rhagorol. Yn rhagorol am beth ydyn ni'n ei gofio ac yn ei ddathlu. Ond am y ffaith syml. Dyma i chi un o'r chymyn gan yr Iesu medrwn ni gyflawni i'r eithaf. Mae Iesu yn deud wrthon ni, car dy gymydog. A mae'n anodd weithiau, a mae'r cymydog hwnnw yn cael rhyw barti mawr am 3 gloch y bore. Mae'n gweud car dy elynion, a mae hwnna, credwch i fi, yn anodd iawn i ni wneud, yn dydy. Mae'n gofyn ac yn erfyn i ni gerdded yr ail filltir, ond weithiau ni wedi blino. Weithiau, mae yna gormod o bethau ymlaen dyn ni i fynd ymlaen yr ail filltir. Ond yna fan hyn, mae o'n dweud yn syml, gnewch hyn, cof amdanaf, a medrwn ni dorri'r bara. Medrwn ni gadw'r cwpan, medrwn ni fod yn ifydd 100% i orchymyn i'r deheuad hwnnw, i gofio am yr arglwydd Iesu Grist. Arys Thomas sydd yn deud fel hyn, I looked at him, not with the eye only, but with the whole of my being, overflowing with him as a chalice would with the sea. Ydyn ni'n gorlifo nawr i dderbyn ac i gydnabod i gariad ef i'r byd. Dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd. Yr hyn hefyd a dryddodais i chwi i'r arglwydd Iesu y nos a brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch, fe ei torodd a dywedodd, hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri ar eich mwyn chwi, gnewch hyn cof amdana. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn, bob tro yfwch ef cof amdanaf, oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn ar ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd. Hyd nes y daw. A dyma ni yn awr, yn agosau. Ydyn ni nawr yn cymryd y bara. Hwn yw fy nghorff, a dorrir ar eich mwyn chwi. Gnewch hyn, cof amdanaf.
byddwn ni'n gyd yn yfed y gwin gyda'n gilydd. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn, bob tro ryfwch ef, cof amdana. Oen Duw sydd yn dod ymaith bechodau'r byd, trigyrha wrthym. Oen Duw sydd yn dod ymaith bechodau'r byd, trigyrha wrthym.
Oen Duw sydd yn dwy'n ymaith bechod a'r byd, dyro i ni dy dangnefedd. Diolch o dadnefol am ddanfon Crist in byd. Diolch am harddwch i berson. Diolch am rym i gariad. Diolch am ei alwad i ni i'w ddilyn, a diolch am y fraint o gael bod yn ddisgyblion iddo. Arglwydd, helpa ni i ddilyn di, i bele bynnag yr wyt ti yn ein harwain. Maddau bob bai sydd ynom, am i ni fod yn glist fyddar i'th alwadau, am i ni fyny dilyn ein llwybr ein hunain, am i ni golli llawer cyfle i dystio i ti, am i ni fod yn anifydd i ddorchmynion. Yng ngrym dy fyddeiant, helpa ni ymroi i ddilyn yn fwy ffyddlon ac i adlywyrchu dy ogoniant yn y byd. Trwy Iesu Grist ein harglwydd, yr atgyfodiad a'r bywyd. Amen. Fe ganwn yr emyn ola. Dyma gariad fel y moroedd, tostiraethau fel y llu. Twysog bywyd pyr yn marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano, pwy all beidio ffreithau glod. Dyma gariad, nad yn angof tra bod nefoedd wen yn bod. A byddwn ni'n sefyll i ganu yr emyn ola. Diolch. Amen.
ni ddeud y fendith efo'n gilydd, ond bod ni'n cyfarch yn gilydd wrth yn hymyl, wrth i ddweud. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni o'r awr hon hyd byth. Amen. Mae yna amser nawr am baned fyddwn ni'n cwrdd am 4 o'r gloch yn brydlon i ddechrau efo'n busnes, a wedyn fydd yr pleidleisiau nawr yn cael ei gyfri yn ystod yr amser yma. Diolch yn fawr. Arhoswch eich trawswch yma hyd i'r llywydd yma. Please remain standing to the moderate. Gweli siarad o le, mae'n mae'n wrth. Eli, ti byth yn cael cymryd neu gwybod o bobl? Na, mae'n iawn fel. Mae'n rôl bod teulu fi getio'n olchi yn o. Sa'n sa'n olchi yma.